Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu mdungao wa televizio ya twaifa ya makati yanu, rwasili wakati kawaida wasi umweleshani ye taarifa habari. Omdungano wahe Komori ne Chine kautsurantsi ujadidishiha na ye mfumotsanu yinu mikataba yende nao tilwa mhono harumwa omdji wa Mitsudje. Mikataba uhusianao ne le bundo lahe piscine na gymnase idjo lahiki wandru 2000, na zinu ngazifanyishihao ha ujihudumu ne ze ntsabuho zahe Bahari l'Hindi zidjao zidjoka hwendelea harumwa entsi ya Komori. Ikam Ben Said na Salim Zarkashi. Ibalozi wa entsi ya Shini alahikilwa na i mwandzishi jimla wa isirikali, Nour El Fath, waye na madhwamana wengi wa isirikali ya Komori. Ibalozi na Nour El Fath watria katiba mhono la udjau waha ziwanda zili zidjo rumishiha harimwa ezi ntsabuho za ezisiwa za ibara l'Hindi zidjoka mwaha 2027. Moja, gymnase idjoka na ntsabuho nyengi tafauti ya place 2000, ya pvili piscine ya metra 100 idjoka na place 1000 za ukentsi. Shiwandza sha tsahulwa Mitsudje ili ziwanda za ntsabuho zinu ziwahwa, itsoka na zaidi ya metra 80000, yaani 8600 mètres carrés ha luha ya shimanga. Ama namna zatekelezwa pvanu, ridja leo djeri wonese wa Komori, eshiwandza, omba o Mungu rikane muo, djeri wunde e gymnasium, inu ambao gymnasium ne piscine ya, ngadjomba national, ili piscine olympique, ili dje ilahiki ze Jeux za 2027. Ye gymnasium iyo ngaromba o Mungu ishinde ikane capacité ya urenga wandru wadjo timizi 2000. Ye piscine pvayo, ngaromba o Mungu, heli rawafikiana ndasi no wananyasi wa Shini, ya uka ishinde ilahiki wandru wadjo timizi 1000. Ye nafasi, ze infrastructures zo zidjoka wahwa, zambwa pvanu ni mwanama proviseur ya ukaya 6 hectares, sha eka ridjwandza ritria mètre carré, ngiyo 8600 mètres carrés za kamili. Yapvo kapvatsi zindji zo hamba, tso tsi ndo ka ndiyo ripveshele marahaba wananyasi wa Shini, ba wo ndo wadja warihimilia, rifanye projet inu pvwadzima, ili ridjo uka tayari, hamwe ze Jeux za 2027. Ritukuze emazuki watru no wazee wahatru, wa mdji, wahe le bavu, ko rangu emaha yapvira, rangu emaha zamani, wakahandza ika le bavu linu like bavu lidjo shinda like la ulahiki sport, ze sport zontsi pia. Rishukuriye mashababi, rishukuriye wazee wa wana rangu hale ya uka ze ndrongoo zinu zidje zifanyihe. Riombe Mungu rikane muo rizione, ka Mwenyezi Mungu apvendze zifanyihe. Riombe Mungu ukaya rishinde rirenge défi iyo, ba mana namna razamba mwe shuhuli. Si tso ndo torelwa kakana ushinda rifanye ze ndrongoo zinu, sha leo ngarandzo ronese kasi wa Komori, ngasina ze nvuu za ushinda rifanye ze Jeux, za ulahiki ze Jeux, ngasina ze nvuu za ushinda rikane infrastructure mande namna inu, ngasina ze nvuu za ushinda rizi entretenir ze infrastructure zinu, inu défi yahatru sontsi pia, ko ikaubidi rihime, riwane, kiwatwani, ronese ka zinu zahatru ngaridjo shinda. Balozi wa entsi ya Shini harimwa ihutuba yahe aonesa msharikiano mwema wa ezi ntsi zo mbili zadungana rangu hale harimwa unanya. Iwaziri wa ushababi na isporo arenge ishwabaha shinu apveleha marahaba ha dzina la idaula. Tsipara lo utukufu na ushabaha, haivo ikao mno ministre wa jeunesse et sport, niime pvani mbele zanyu, ridjolombe dua, ndribwavu dje rimie dua. Rimie dua, ribuze ripvoshele marahaba, ishini pvo ikao amba na itsanganya na wasi ipvendze irisaidie hata rifuzu harumwa zi Jeux zatru za 2027, inshallah. Wandzani watru mashini, washini, worisaidia ha zi qualité za sport ha miva yontsi pia, mana pvapvo narongoa halo, nde ukamba tsada le stade ya Maluzini, amba ile wao ndo warundriayo. Intsi mara ya handra, wahirisaidia, leo tsano waregea, wasidjorisaidia. Ha lidzina la isirikali riswapvoshelea marahaba. Ribuze ndrongoo amba Mtukufu mfalme watru, Monsieur Azali Assoumani, wepvendza ushababi, wepvendza ushababi, wepvendza ushababi, hazi zo atriya ndziani, atamani umuva wa sport unu, we utamani autiliye nguvu zaidi. Ile majeni ya batsauhe, mana asamini amba isport yo développewa djau intsi. Zihazi za umuundwa wa iziwandza za ntsapvuho zitsohandisa pvanu tsi hale, na wizo zahikamilishiha zitsogaudza isura ya intsi, harumwa suala la mva wa sport, mana apvo lo gando libwavu lapvulwa. Ye wilaya yahe lesiwa la Ndzuwani itriya barnamaji ya nyumeni ya utriya urahafu omondziani. Hazinu wanazidjana zaidi wa 70 warengwa hazini ili hudja wakingi ze hazi za utowa emajaya namna yoka urahafu ukaye daima. Naridunge utsasi habari. Ini barnamaji ikao isaha wantru wa hazi wengi, inde mana ya mamera wa zikomini zini zo ntraru, muhafidhu we shisiwa Docteur Zaidu Yusuf, awa farudhu ya huka warenge wantru wa hazi wawaswili 70. 20 harumwa ekomini ya Mirontsi, na 20 harumwa ekomini ya Wani, 30 harumwa ekomini ya Mtsamdu. Harumwa i demande vavo ifanyisha 70 personnes, ikamba ni lazimu ruwa recruter wantru wao, wasi nde ritsoko, yani la mamera ritsoko ne charge yao ya huwa recruter, na hu, yani, na huwa rengeledzea zitrongo zao, sachant que i salaire yao nde gouvernorat nde itsolivao. C'est-à-dire que yo salaire ikamba ni, ça sera pas en dessous ya 75 000 francs. Vavo wamna henda hoho na mamera wananyatru watsoenda mbio kamwe ngwavendze, rishinde recruter wantru wao, te ikamba ni ruwa mettre en application, harumwa dès que le projet amba ni ikubaliwa yisa. Ibarnamaji yahusu ya matsaha ini itriwa ndziani na umuhu we shisiwa, inde mana ahira ya madhwamana wa zikomini ili aje awaelesheyo. Le gouverneur aja exposer, en effet, vision na hali yahe yatsonao par rapport na tsitsosubutu na rongoa i B2 Mutsamudu, mana yo isi regrouper d'autres communes, be ini c'est uniquement Mutsamudu, Mirontsi et Wani. Donc, ana fikra ya hukamba ne kamwe ngwavendze yo, c'est un projet, kesi kamba ifanyisha kamwe yisa, mais c'est un projet ikamba ne risimia Mungu amba d'ici septembre, ione, yani ishinde ifanyishihe. Sachant amba ne ra harumwa phase de réflexion wasi na mamera yo mararu, ya hu mettre en place shonglomba intercommunalité, ikamba ne yo itsoka muhimu, ya hukamba ne ya handani, ritsoshinda ritraite ro wararu, harumwa zikomini zo ntraru, ya matsaha yatru, peut-être même demain, yani problème za délinquance za Namujwani, na zangina, na zangina. Monano unu uka shabaha, mera wa Mtsamdu, Wani na Mirontsi, wamwelesheya muhafidhu zitaabu wazenshiwo harumwa zihazi zao. Mfano, kawasisaidiwa harumwa masuala ya hukanta shawiri, ihifadhi, be wajau na ya matsaha yalawao harumwa malago, yalatsiwao harumwa zinyango za bahari. Hulawana na zini madhwamana wasimia wenyewe hukiliya mbeli harumwa barnamaji ini, wasisadze jitihadi ile barnamaji ini ifuzu. Ye barnamaji yatrilwa ndziani nele jumba la utsashia hazi owanazidjana, Maison de l'Emploi, ngayendeleyao harumwa ye mabavu mbali na mbali yahe ntsi. Ye mfumnne ya djana waka udjihundra harumwa omdji wa Mbeni, mahususu la harumwa ele jumba la hezi ya mikowani la Nyuma Msiru. Unu ujumbe wadungana ne mwandzishi jimla wahe wilaya ya Ngazidja, ndo waka udjihundra ho mdjini hunu, wadzima ne mazababi nanao wazee wahe mila wahe libavu. Said Mohamed Ben Said Hassan. Ye mairie ya Mbeni Nyuma Msiru harumwa ye hamahame mbwankuu wapara ibahati ya uonana na ujumbe wendao na uonesa umuhimu wa ezi hazi harumwa ye ntsi yatru. Uno ujumbe kawo ukautanguliwa na umwandzishi jimla wa i gouvernorat, bwana Mundhir Fath Said, i madhwamana wa i wizara ya ushababi, na wawikao watriya ndziani ye fikira muhimu yinu ni de wa lijumba la izi hazi. Unu ujumbe ikao ngondao na uonesa zifaida ziparihanihao harumwa izi hazi na wawo wahentsi wawikao wadjorenga zi mihima ikao watsahao izi hazi zinu. Un jeune et l'emploi, ilo tsi djimbo, iyo tsi tabiri, sha eze ndrongoo mfanyishiha, ha namna ya ukaya, lelo, disponibilité lole, maison pour l'emploi, wahisa, warenge funvu, wonasi, wahadisi pvadzima, wona na maire, wafanya partenariat, wenge baada ye baba oya hari, ikao waonana, emifumili rakaniyo. Lelo watamani harumwa ye Hamahame, homdjini Mbeni. Shukran. Basi na mwaha rangu e commune ya Hamahame Nyumamsiru wasi harumwa hadisi pvadzima sina ya Maison de l'Emploi. Ili sane wakurubiye e commune yahatru, wakurubiye o shababi. Ridje rihundre expérience yahao ne politique yahao, aho encourager e politique ya président de la République yahusu un jeune, un emploi. Sha, ridja rihundru ye bahati yaho kaya, rihundru ye garantie avec la désignation d'un point focal, ikao fonctionnaire qui est le secrétaire général de la commune ya Nyumamsiru, Swadrudine, ya ubaki secrétaire général, ya représenté sur place, oharumwa ye le bavu lahatru. Imwandzishi jimla wa i gouvernorat ngoneso umuhimu wa isiasa ya undana uonesa iheli wandru wadjoshinda wahumise imashababi, mashababi ikao nge harumwa ushangavu halisi na uona amba pvandru pvahanu wandru wadjoshinda wawahumise, neka wandru wawandziha waono ne mashirika washindi wawa. Mosco lelo, hama kawaida, rizifanya harumwa le djira lahe baba ya hari. Ridja hele dzina lahe muhafidhu wahe shisiwa sha Ngazidja bwana Ibrahim Mze, rionese, rishangiriye ze fikira ikao zitulwa ndziani ni Maison de l'Emploi, ha usahilisha bureau annexe za usahilisha insertion ne formation yahe mnaidjana Mkomori wahe le mabavu yatsaho hazi. Donc ika fursa muhimu, ridja ritsanganyihe, ri encourager initiative hama ndayi. Yo nde mana leo radjihundra harumwa edjidji la Mbeni, harumwa ya Hamahame, harumwa ye commune ya Nyumamsiru, ikao nge hutsanyao midji 11. Ifikira ya unda harumwa imadjira na isiwa na uonesa umuhimu wa uwandziha mashababi ile wapare hazi ino fikira muhimu, pvanu ndo wandru wadjoshinda wawasili harumwa ndzia za uwapva hazi ha ujimlifu na uwapva bahati kakula shababi atsaho hazi ashinde aipare na ujifereshea na ukubali izi haki za kakula mwanadamu aishiu harumwa ntsi mari hatru, ili wandru washinde wawane na stambu zilio harumwa idunia zadja na zikodo ndziro ziremao harumwa izentsi. Mva mradjina wa taarifa habari, ye balozi wahe ntsi ya Farantsa pvanu Komori, Sylvain Riquier, haonana ye mfumtsanu yinu ho mdji wa ezi Moroni, ndaye na emadhwamana wahe mahakama munano waka wawashiha djumwa enamna ya ufanya mikataba baina yahe zentsi zo mbili harumwa omva wahe mahakama, mahsusu ndo mdjadisho maarifa owandru wa hazi wahe mahakama. Stawiya Zakaria na Salim Zarkashi. Harimwa yi mahadisiano nukutwa nyengi nde zaka baoni, minhum, ndo mjadidisho yi maarifa ya iwarumishi wa hazi wa yi mahakama, yi mabadiliso fikira, be wajau, na yi misomo ya pvapvo na pvapvo. Na ya anzima inu, nge wonesao umjitoleyo ya zijanibu zinu zo mbili, harimwa umva wa utsaha uhedza uju yi mahakama ya Komori. Ulahana na yi mahadisi yanu ikao yafanyishiha pvanu, wawafikiana yauka watsoda na wadungia imisomo mbali na mbali, ile hautsaha iwarumishi wa hazi wa imahakama ya Komori wake na imaarifa ya lazimu, ile hautsaha imahakama ya Komori yake ya haki nena usawa. Husomesa wanazioni, ma magistrats na ma greffiers, kamba pvula wa promotion ya handa, pvula wa promotion ya pvili. Promotion ya handa wao déjà sont prises en compte par ya i daula. Be ngapvo i barnamaji ya pvili kamba ungu en cours ya msomo. Ngeromba Mungu amba harumwa muda mshashi misomo yatsokoma. Be pvapvo ngeri hutadjiyao tsena pvuke barnamaji ya raru ya msomeso uwo. Halafu ngeri suheteo tsena amba inshallah zike continuel à partir ya misomo yayo, au ndo ridjoshinda i mahakama yatru ya kingiye mihima ya kidaula na imaranya au niveau ya i sharia. Yanzima inu, kayina uhedza udju tu i mahakama ya Komori be wadjau, itsosahilisha omwendeso wa ilidaho linu. Omsharikiano unu ulio baina ntsi ya Farantsa nena i Komori, inu ngayo muhimu ya utsaha i mahakama ya Komori yake ya ukweli be wadjau wandru pia wapare izi haki zao. Msomo uhusu namna ya uswarifu ze mali uyendelea harumwa lesiwa la Mwali. Barnamaji yatrilwa ndziani ne PAGEF ha anzima ya ufundisa wanazidjana ze taratibu za nyumeni za ubarikisha ye ankiba. Narudunge utasi habari wa Soranti Bura na Chan Mohamed El Amine. Baanda wakapara msomo ungiyao harumwa izi nukutwa muhimu za utsaha ujua izi mali za daula omwaha wapvira, iwarenga funvu omwaha unu msomo washiha nguvu harumwa omva wa douane, fiscalité, be wadjau na omfanyo iswarafa ya imali ya sirikali. Ha utrilwa ndziani na ibarnamaji ya usaidizi ingiyao harumwa izi ntsida za sirikali, yaani PAGEF, ha usaidizi wa ntsida wa likungumanyo la Shifarantsa la maendeleo usoni be wadjau na Umoja wa Europa, msomo unu ngungiyao harumwa barnamaji ya utsaha ujadidisha maarifa izi idara za hazi shuhulihanao na imali harumwa intsi, ile ha utsaha uyengedza omfanyo iswarafa ya imali ya sirikali, tsitu zifanyishiha inamna ya lazimu. Faida ni ngarizilindao, ngarilindao ukaya wanazioni fwa wadjo hudja harumwa ze formation izo. Izo formation ikao zihandaliwa, zihudumlwa harumwa à travers composante 3 ikao yehe projet PAGEF. Yoka leo nge viseo ya usomesa na ufundisha ze ndrongoo za nyumeni zidjiri parihani hao, oharumwa namna ya uhundra maarifa, ne namna ya uhendjeza maarifa, ne namna ya udjofanya hazi na udjize ndjome ze hazi zendele ha undro na wema. Usaidizi wa likungumanyo la Shifarantsa la maendeleo usoni, nena Umoja wa Europa inu ngeonesao mbwana ndibwavu ya utsaha uyengedza inamna ya ufanya iswarafa ya izimali za sirikali. Iwarenga funvu ngwalindiliwao watriye ndziani imaarifa ikao wadjiyapara harumwa msomo unu ile ha utsaha usaidia ha nguvu harumwa mbasa wa izihazi za iwizara ya mali ya intsi ya Komori. Ile shama la Mbwa OTSA lisherehi ye mfumne inu harumwa omdji wa ezi wa Moroni, omwaha wa handani wahao rangu le shama latungiha he shabaha shinu, wende na ufanya mjimliso wa ezi hazi wendelea nizo wadjau wafikiri izo wadjoka ufanya harumwa emaha idjao. Habeshele OTSA linu shama la djihantsi ha urengea daraki wanazidjana walona owade wambwao autisme. Ikam Ben Said. Harumwa omsherehilwa wa omwaha wa handa rangu mbulwa wa ile jumba la TSA Comores, lidongo ngalia iwana walio na autisme ntsidju, wabua milango yao ili ya uonesa kula tsahao namna lidaho lidongo fanya hazi, urudi waonesa inamna omwaha wa wapviria. Ye journée inu ya leo, inu journée ikao ngarifanyao porte ouverte, uka ngari célébréo ye un an, mwaha anniversaire ya randzisha elikoli inu ibulwa. Bon, ye fonctionnement yahe centre, ze difficultés ra rencontré, donc jusqu'à maintenant, ye centre nge ngishiyo hasibabu de, c'est des fonds personnels, de, na riali niko uhundra wahangu. Ngamono wana wo mundziani, ngwao midjini hatru ngariwaonao, parce que wana ikao kwatsi scolarisé. Wana wao ngwao wendji sha, comme kwatsu fanyilwa diagnostic, karino shinda ridjuwe combien. Ndo mana mimi nifanyo appel ikao ye ma parents. Eka ngamwona uka ngwao wana ikao ngwaona trouble ikao ye comportement yahao ketsi normal, ye bidi mdje haraka mdjo centre. À partir de là, ngudjo djo accueillir au centre. Ye mbano ngukao nga lancé, na mkiradhi mrentsi, tsuda bala mazetwani. Moja mengoni mwa imatwabibu wa ili shama, aonesa taratibu wadongo zirumia ili iwana wano wawapulikie. Donc, inu dispositif iko parwa pictogramme. Inu dispositif iko usahilisho watoto wadjuwe programme yahao usiku, rangu pvo mwandoni hata pvo masihu. Halafu yo nde iko wasaidia, wadjua ezo wadjo kofanya apvaha, ezo wadjo kofanya après. Comme ça, kwana udo tabiha wedjiuzisa, eba na apvaha ngarifanyao dje, halafu nyo usaidia ze crises zipvunguza mbapvi, mana mwana ngudjuwe programme rangu mwandoni hata ndo mwisoni. Baanda ya mwaha wa hazi harumwa ungalia iwana walio na autisme ntsidju, iTSA Comores ngwazidio zijitihadi ili wana wanu wapare zihaki zao, ndrongoo idjo waruhusu wabasauhe. Wajau wo mdji wa Itsandraho pvwadzima no wadjeni wangu harumwa mabara mararu, Ulaya, Asia na Afrika, pvwadzima no wa Komori, washerehi hauli ya 50 yaho mfariki dunia wahe mufti wa mwando wahe Jamhur almarhum Alhabib Omar Ben Soumet. Ibrahim Ben Abdul Fattah na Ahmed Nassor waka hadhir. Baanda samba mbodoni za hanila tsidje ye mfumtsanu inu, ezamu zika Itsandra mdjini mahalani ikao ndo yalala. Ye masihu yanu wajau, Tsudjini Ngome ndiho nde tengwe lidjo ubashia. Owana wahe masiwa, owadjeni, walawa harumwa zentsi, mfano ye Ngereza, Kenya, Tanzanie na Yemen, ngwadjo upvahara ze kurasa ili utsashia maghfira ye mufti wa mwando wahe Jamhur. Tafsiri ndayipvi ndo mdji wa Itsandra wanika ye hafla inu? E hafla inu kaitsina tafsiri, kaitsina ukaya si wa Itsandra mdjini, ne Komori kamili, usiku hama leo lazima ritsanganyihe pvadzima risherehi umfo wahe mufti wa mwando wahe ntsi yahatru. Sha ye tarehi ya leo makhsus, lazima ike na haiba nono ndro, hauka ngono ukaya ntsi zindji zahe dunia zitukuza ye shuhuli ya leo, haukaya leo ndo risherehio maha 50 rangu mtukufu hatru yaresa Mungu. Mwanadamu yakaurumishiha Mnyezi Mungu ha jitihadi, Alhabibu Omar Ben Soumet kadjarumishiha uhayati wahahe eka tsi hwambudia Mnyezi Mungu. Alhabibu Omar, inu harumwa makalima mayili yamdjwamba ukaya inu baraka yahe Komori, inu neema yahe Komori, inu bakhti yahe Komori. Eka Komori ngiyo na semboli ndraru, kawo ndo ziko umathilishe Komori, na nde Kartala ne Mfiya Salakant, basi semboli ya raru Alhabibu Omar Ben Soumet. Woyi mdru ikao hafaye Komori hayi mayiti. Hafaye Komori yaka hayo, kaka mufti. Hafanya hazi, haundru zisima, hasaidia, hasuluhisha. Harudi hata pvaha ya hafa nge djumwa utsofaidishe Komori. Na mwangaliye le tengwe international hama linu, wala London, wala Abu Dhabi, wala Yemen, kwadjwamba zentsi jirani rangu Bushini, Maore, ndahupvi ni Kenya, Tanzania, le bavu la rizingiza pvanu, watsoka utesheleya pvanu hasibabu Alhabibu Omar. Ye maesha yahahe ngayo mfano harumwa ulemengu. Holiho mdzima mengoni mwa wana wahe le bavu la Itsandraya, Mohamed Cheikh Sharif Abdallah, ye ahlaki ndjema, le bumbwa la imani no ubinadamu wa Alhabib, zo mfano wodunga. Mngu namnike makazi mema ho pvahanu yalala. Harumwa ye sport, Swadri Said ngudjo dhukuru ze ntsabuho za mpira wa mndru zahe le shama la, zaendelea iho Ndzuwani baina yahe le shama la Internat la Coquille ne le shama la GSB la Bazmine. Ye derby yaka harumwa ye shiwandza sha Hombo baina ya le shama la Internat la umuji wa Coquille pamoja na le shama la GSB la umuji wa Bazmine, alhakika yo ihentsi tarehe. Mana hunu walawa na furaha, na nusu yao walawa na matsozi. Na hunu bole namna kao de yendelea, baanda kao libakia la handa ta waswili libakia la pvili isiana hata kwa hata, iboli djaingia harumwa mkabala wa zi prolongation. Wanu kao Abdul Aziz, ugol wa le shama la GSB afanya halat, na hunu iba ushabahu ataka wa le shama la Internat, hautia le gol la handa, ha faida ya wa Coquille. Na hunu wakati kao de le gol lilatilwa, alhakika wakazi kao ndo wakunga mhono le shama la Internat, wafurahi kabisa, awonesa hunu amba wo de wendza bahati hamwa imatshi. Be kabla ya huregea mwa libakia la pvili ya zi prolongation, hunu laukana nusu ya watezadji wa le shama la GSB wakana zilio, na nusu yao kakotsa wangia hamwa imatshi mfano ndo goli. Be ya madhwamana wawambia amba si lazima ni mwende harumwa imbwana. Na wakati kao ndo waregea harumwa zi ntsabuho, hunu zo kweli, wanashama wapvinga i GSB, wadjihabili, amba watsa waregee harumwa inatija. Nazo zimkinisha wakati kao Faeldin Keldi, afanya accélération harumwa mkabala wa surface, pvanu kao angiwa shinamna, hunu hakimu wa hari, kakana namna ngina kati ndo uhentsi penalty, na laukana Fahedine Kerdi karege hamwe match, be ruhusu ukapiteni wa lishama la GSB, ahentsi wizani sawa ha sawa. Na pvanu kao nde ya mazama yanu mayili yaja tsampushiana, nde harumwa mkabala wa zipenalty wakati kao hunu harumwa penalty shenda kao nde zaremwa, hunu lishama la GSB watria saba, kinyume ya lishama la Internat kao wahentsi zinane zao makazini, na harumwa mrema penalty wa mwiso wa lishama la GSB, wayahe penalty ahilatsa, kinyume ya wa mwiso wa lishama la Internat kao yahe ahentsi makazini. Ntrongo kao yipva ushindzi lishama la Internat, wakati kao hunu, wakotsoshwa umoja angiye harumwa wantru wane kao, ndo wangiya harumwa mkabala wa zibaraji za mwiso. Na wanalidza huka, watezadji wa lishama la Internat hunu wakao wapalwa na ajali ya gari harumwa siku kao nde zapvira, pvawo ushinda tawala na ushindzi, hunu fundi wa pvili apvinga lishama la Internat Yusuf Humadi, wa mkabala wahe ashukuriya Mungu, wakati kao washindi wavuku harumwa ibolini. Tongoni karishinda vraiment, na ikatsi ndo watsu mremercier swafi mangavu, swafi Allah. Mana wasi uka tu rishinde ridjeritize match ya leo, nini rika harina shwindi mana pvo zizi ajali ya karipara, majori yale piya yale kabale yaka harina ajali wao, be Dieu merci, pvo rashinda rapara tara wasuli pvani tsishuwe furaha lelio, be ni furaha nkuu swafi, neli rumlinda Allah arisaidie tsena zangine kamngwandzo shinde rizipare. Mana furaha yaka leo, yani furaha nundra, mata usona majori amba, rangu wali wapara, no harina shwindi, na wao ikao mane de kawapara wa harina shwindi. Na watezadji wa lishama la GSB, watumu mkabala wa mahakimu kao ndo wakwendesa bolini, amba kawakana ya maarifa, ya hwendesa boli modezini wakati kao, pvuka ntrongo nyengi, amba hunu zo kaza hukumle namna kao nde yastahiki, mfano ndo msindri hanu nukao ndo wafanishiha amba hakimu, katowa ta karto tsoko yontsi, tsi ya dzindzanu, wala ya tsi ndzinkundru. Ezi habari zikamilisha yo taarifa habari. Marahaba mendji mwastahamili mwaka pvwadzima nasi, masihu mema ngarimbushuriyaoni hanyu nyontsi. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.